Nijang Karbiang long arlo kedo Budal Karbi Baptist Association mate thihek pen PKBA long kedo Tika Baptist Amondoli long kedam tang mate jong ni phaing koira troxiar ni pen mate jong ni phaing koira nerkep ani ningkan pharo isira in koira pho kwaskoi Centennial Jubilee me sen pen ketalon pon Tika Baptist Amondoli long ningkan pharo isira in koira pho kwaskoi Centennial Jubilee ketalon pon amai long non anta arnam ke rablo isi Samuel Angdengpi Troxi Angdengso Krihini pen cricket hom atipi kiri ponalam thela pen bangso Jubilee katalon ponalong ni phai in koira troxiar ni ake hai JM hansiari deng pen mai ingpu ponsi tikari sonin so tum pen arnama phan ruar choponsi mai ke pado ponalong tika monduli pastor Joel Hanse pen arnamalam than pon Puthot ni phai inko runner ke barnia dapor phai sir ke pen Jubilee men pen pong ud butsi Jubilee alama tami ingthur pon thusi bangso Jubilee men pen wuthung ke lok tami pangjar pon laben bangso Jubilee katalon pen hem phuji so phan kero kar chopon thu ahut monduli ke ja tum lapen PKBA ke ja pon atum pen ke danglok ke ongdung break jama hawar pen alu he tum chetong bunsi alira cham chipi dun pen hem phu phan anong pathe dun Halapu amai pige do hot Bible kangthera longpen arna malam athipi ki ripon alam the putha Reverend Kamson Rongphar Klarda pen Radaphan Thanposi Jisu phan ki kroya rada tuma phan bangso Jubilee men pen arna manong pathe pon Tangte ningkan pharoi sirain koira phok pas Centennial Jubilee katalon ponalong tirika matum pen pherangkya thengno ningkarong pen bangso Jubilee katalon ponalang theya puthak lenon ilitum arjupon sina Most beautiful day Saski Centennial Jubilee celebration 125 years ke pleng ahut pini nitum aning rong piglo lapen nitum aning kang sam tadulo lapen laso a Jubilee amining ke la puhilo je nitum kidam tang ningkan pharu sirain ko rapho laso aprang akisung ki beng ke phandu an sita nitum joklong pamelo till today we are safe and safe laso porsi nitum aning karong nitum aning kang sam lapen ke nitum rat det aphan kapiklang kapachet thang labang so Jubilee pen nitum rat det pachet thang ilo arnam aphan hem puji suk Kristo phan nitum kijok atwar than pon longlo ardom ar dilonglo kiru anong pethelonglo lapen kupi koson pen si bangso tikang long aphan missionary ang long pu kipuma lapen Jisu Kristo aphan komentu si kedeng dun long pen Pini arni aningkan pharoi sira ingkoi rapho ke pleng a Jubilee katalon longma bangso putha ke than pon thualam thedame nonilitum arjupon thusina longlo missionary atum apran kachipia dimlo American Baptist Church atum ha ajir ding pik British army pen hala sur pen la dak wanglo pini arni anta hala tum pen a joinesi Christian plang bomlo non ke ong dung Christian arat hisabun edet son thaksi theklonglo la partame nitum tikapen pangcheng si PKBR lo lapen ke lanchot kali ke UBC dolang lapen Niyang Karbi Christian dolang lapen ke Isanathu dolang ladakpan se kado kawe Christian plang pon bom Dongka muka ben bikibe Karbiang long life